Gwladys Ruffydd, y stori hanesyddol am sefydliad gyntaf Cristnogaeth ym Mhrydain, gan y golygydd. Pennod 3 ar ddeg. Cyd-dealltwriaeth Cyfellion. Yr oedd Pudens yn gwylio holl symudiadau yr eneth gyda diddordeb, a phan welodd hi Yn llygad rhythu yn yr un cyfeiriad yn barhaus, trodd yntau ei olygyn er gweled beth oedd yn dal ei sylw, a chanfyddodd ei gyfaill sallust. Ni sylwodd ar ei edrychiad brysiog gyntaf ar ymddangosiad gogus ei gyfaill. Felly, gan symud ychydig i wneud lle iddo wrth ei ymyl ar y boncyff, ebe fe, Wel, Sallust, a darfu i ti orffen dy gylchdeithiau? Tyred, ystedd yma, os wyt yr un teimlad â mi bydd y tân yma yn derbyniol gennyt. Ni chymerodd Sallust un sylw o'r gwahoddiad, eithr gan godi ei law, ac heb yngan gair, amneidiodd ar Pudans ei ganlyn, trodd ar ei sodl ac aeth ymaith. A Pudans yntau erbyn hyn mewn syndod at ymddygiadau hynod sallust a'i canlynodd, tra y gwyddai yr eneth symudiadau y ddau yn dra phyderus. Ar ôl myned allan o glyw y cwmni oddeutu'r tân a'r milwyr ar y llecyn, safodd Sallust a throdd yn ôl yn fyr at ei gyfaill, ond eto heb ddweud gair. Wel, Sallust, beth sydd wedi dyfod drosot? gofynnai Pudens yn awr yn bryderus. A wyt ti wedi clywed rhyw newydd ddrwg? Neu a oes perygl yn ein hamgylchu? Aulus Pudens, ebe llall. Yr oeddwn wedi arfer dy ystyried yn gyfaill i mi. Dy gyfaill ydwyf hefyd, Sallust, ebe llall. Ac y mae dy dafod gwenieithus eto yn cynorthwyo dy galon fradwrus i dwyllo dy frawd mewn arfau, ebe Sallust yn wawdlyd. Myn y duwiau, llefai Pudens, pe bai rhyw dafod dy dyfod di yn parablu y fath eiriau amdanwyf, tynnwn ef allan o'r gwraidd. Ond, gyda ymdrech yn adfeddiannu ei hun, ac yn bryderus ynghylch ei gyfaill. Atolwg, beth sydd yn bod? Ac a wyt yn tybied fy mod mor ffôl a chredu nad wyt yn gwybod dy fod wedi troseddu i'm herbyn? Gofynnai y llall. Sallust, meddai Pudens, yn ddifrifol. Disgwn beth sydd wedi dyfod drosod. Nid oeddyt yn arfer bod fel hyn. Yr wyt yn gwybod fod ynwydd diffygion. Ond atolwg, gwna â mi, yn ar y cyfiawnder, o'm hysbysu, os darfu i ti o gwbl ystod y blynyddau yr ydym wedi bod yn frwydr mewn arfau, yn cyd-deithio a cyd-orffwys, yn cyd-fwyta a cyd-ymladd, a darfu i ti gael erioed fod gennyf dafod forchog. Yn dweud yr hyn nad oedd fy ngalon yn credu oedd wirionedd. Wel, ebe Syllus yn fyfyrgar. Rhaid imi gydnabod dy fod bob amser wedi gweithredu yn er wir hyd eithaf fy ngwybodaeth. Ar sail y gwerwyredd hynny, ynte, ychwanegai Pudens yn ddifrifol, yr wyf yn galw y duwiau yn dystion nad wyf yn gwybod am unrhyw drosedd wyf wedi gyflawni yn dy erbyn. Safai Sychlust am ennyd yn amheus. Yr oedd ei drwgdybiaeth o'i gyfaill yn cael ei siglo i'w sylfaen gan eiriau gonest a difrifol Pudens. Yn raddol, ciliodd y cwmwl du oddi ar ei wyneb, a dywedodd, Fy nghyfell, fy mrawd, ebe fe, mewn llais toredig. Maddau imi am fy nrwgdybiaeth ohonot. Ac estynnodd ei law allan at Pudens, yr hwn a ymaflodd yn wresog ynddi. Ond, ychwanegai Sallust eto, tra yr al ymgasglai y cwmwl gogys ar ei ael. Ond, fy mrawd, er cymaint loes i'm calon oedd credu dy fod di yn fy mrydachu, byddai yn well gennyf gredu hynny na chredu yr hyn y goffordia fi i gredu yn awr. Beth yw hynny? Gofynnai Pudens mewn pryder. Atolwg, na wna i'th gyfell y cam o gadw dy ofid oddi wrtho? Trodd Sachlis ei wyneb ymaith, ac yna dywedodd. Yr wyt yn cofio yr hanes dywedais wrthyt y prydnawn yma am yr eneth oedd wedi dwyn fy serch? Ydwyf, oedd yr ateb. Beth am hynny? Yr wyf wedi darganfod ei bod yn anheilwng o fyned o'm meddwl, ebe Sachlist, yn gynhyrfus, gan ychwanegu mewn llais toredig, O fy nghyfell, briw calon yw cael twyll lle bo'r ymddiriedaeth wedi ei osod mor llwyr ag oedd fy eiddo i yn yr eneth dwyllddrus honno. Ond, ebe Pudens, nid wyf eto yn deall pa fodd y daethost i wybod hyn am dani. Fy llygaid fy hun a'i canfyddodd, oedd ateb y llall. Beth? gofynnai Pudens mewn syndod. A wyt ti wedi ei gweled ynte? Ydwyf, oedd yr ateb, a thithau hefyd. A'r funud hon mae modrwy pendefic Rhufeinig arall na myfi ar ei bys. Ym mha le ynte y mae hi? gofynnai Pudens, eto heb ganfod y casgliad naturiol oddi wrth eiriau ac ymddygiadau ei gyfaill. Tro dy wyneb y ffordd yma, ebe Sallust, gan osod ei law ar ysgwydd Pudens, a chan gyfeirio ei fys at y man yr ysteddai yr eneth. A Joseph. Dacw hi, y bradwres anteilwng! Tarawyd Pudens yn fud am foment, gan syndod, ac yna, mewn llais argyhoeddedig, dywedodd, Na! Cymeraf fy llw ar deilyngdod, uniondeb, a didwylledd yr eneth acw. Gwenodd Sallust yn wawdlyd gan ddweud, Ha! Gwelaf ei bod wedi taflu rhwyd ei swyn melltigaid drosodd tithau hefyd. Gwridodd Pudens a bu am ennyd yn ddistaw. Yna dywedodd. Rhaid imi gydnabod fod yr eneth urddasol yma wedi ennill fy edmygedd mwyaf trylwyr. Ond gallaf dy sicrhau nad oes dim yn ei hymddygiad na'i hymddiddan fuasai yn anheilwng o'r wraig fwyaf rhinweddol. Parthed y fodrwy, nis gallai yn rhwydd fod wedi gosod ohono dan y gwasgiad dygais arni, heb roddi tramgwydd imi, ac o bosibl ei bod yn teimlo rhyw gymaint o barch tuag ataf am fy ngwerthed yn ei diogelu rhag sarhad yr adyn Junius, a'i bod am y rheswm hynny yn teimlo yn anhawdd ganddi rhoddi tramgwydd di-achos i mi. Gwynfyd na allwn credu hynny, ebe Sallust. Ti elli credu, meddai ei gyfaill yn penderfynol. Gallaf roddi fy ngar i ti am hynny. Diolch fyddo i'r duwiau, ebe Sallust yn llawen. Ond, meddai drachefn mewn petrusdod, pa fodd y bu heb ddangos ei hadnabyddiaeth ohonof? Pa fodd y buost ti cyhyd heb ddangos dy adnabyddiaeth ohono hi? Gofynnai Pudens gyda gwên. Wel, yn wir nis gwn yn iawn, ebe Sallust. Nid oeddwn yn meddwl amdani rywsut, nac yn tybied y gallai fod yn y fan hon o gwbl, ac heblaw hynny, yr oedd fy nghalon mor bryderus yn dy gylch di fel na feddyliais am neb nac am ddim arall nes daeth y drafferth angyll yr Iuddu acw, a chyn i ystori hwnnw darfod, fel y gwyddost, yr oedd wedi diwellu yn ormodol i adnabod wynebu. Fel rhwng popeth, na chefais i gyfle teg i sylwi arni o gwbl hyd nes oeddwn yn dychwelyd, ac y canfyddais ei gwyneb yn ngoleu y tân pan oeddet ti yn y gwerthred o roddi dy fodrwy iddi. Tros Pudens ei ben ymaith i guddio y gwrid godai i'w wyneb wrth y cyfeiriad yma at ei rodd i'r eneth, ac yna dywedodd. Wel, ac oni allai yr un bethau a fuont yn rhwystr iti ei hadnabod hi, fod yn rhwystr hefyd iddi hithau dy adnabod di? Bu Sallust yn fud am ennyd, ac yna dywedodd, Mae hynny yn bosibl, ond o'r braidd y mae yn debygol. Cafodd ni well mentais i'm hadnabod i na gefais i i'w hadnabod hi. Wel, A chaniatau hynny naturiol digon ei bod yn disgwyl iti wneud rhyw arwydd o gydnabyddiaeth cyn y buasai hithau yn arddangos ei hun, ebe Pudans. Fe allai hynny, ebe Sallust, eto yn amheus. Y fath enghradadyn ydwyt, ebe Pudens, dan chwerthin. Ha, Pudens, ebe Sallust, ni wyddost ti byth yw amheuaeth cariad, na'r loes, na chalon pan temla ofn y dwg arall serch ei elyn oddi arno. Dirdynnwyd gwynebryd Pudens am ennyd am boen. Ha, pe gwyddai Sallust pa mor dwfn yr oedd yr ennyd wedi dylanwadu eisoes ar galon ei gyfaill, gydag ymdrech Llyfnhaodd Pudens linellau ei wynepryd a dywedai mewn llais ysgyfan, Tut, oni wyddost fod dy arfogaeth i yn anrhywanadwy? Ond eto, er cael gweled y cwbl yn glir, dywed wrthyf a oeddet ti a'th elyn chwedl dithau wedi eich dyweddïo? Wel, na, yn sicr, ebe Sallust yn petrusgar. Nid oeddem wedi myned mor bell â hynny ychwaith. A oeddet yntau wedi ymlygu dy serch tuag ati? gofynnai Pudens. Oedd yn lawer gwaith, ebe Sallust, ymhyfrydwn yn ei chyfeillach. Yr oedd ei geiriau yn fiwsig i'm clust, ac. Tut, tut, y dyn! chwarthai Pudens, a dwedaist ti mewn geiriau plaen dy fod yn ei charu, ac yr hoffet wneud gwraig ohoni? Wel, naddo yn sicr, ebe Sallust, nid oeddwn yn gallu bod yn ddigon dewr i hynny, ond bwriadwn wneud hynny. Ac a oeddit o brysur ynteu yn disgwyl i'r ennydd urddasol hwn ruthro yn dy frechu acw yn nghanol crechwennau y milwyr, a thithau heb ddweud gair o gariad yn ei chlust erioed, ac yn myned hebio iddi yn dy sylw, ie, ac yn troi dy gefn arni? O Sallust, Sallust! a thorrodd Pudens allan i chwerthin yn galonnog. Unodd Sallust yn chwerthiniad ei gyfell, ac yn daro ei law ar ei ysgwydd, dywedodd, Fy nghyfell, yr wyt wedi symud braich o ofid oddi ar fy meddwl. Tyred, gad inni dychwelyd at y tân, modd y gallwyf wneud i fyny i ergain dlos am fy rhogdybiaeth gwarthus ohoni, am hesgelustod Beius o'm dyletswydd tuag ati. Na, ebe Pudens, gan dynnu yn ôl, dos dy hun, bydd yn well iti a hithau gael ymgom fechan â'ch gilydd heb fy mhresenoldeb i na neb arall. Ond ymaflodd Sallust yn ei fraich gan dywed, Nage, Ether, tyred gyda mi, modd y gelli weled mor delwng ydyw hi o serch fy nghalon. Ni chymeraf fach. Ac an hanner llusgo ei gyfaill, cyfeiriodd ei gamre tua'r fan yr ystedai yr eneth yn bryderus disgwyl ei dychweliad. Cymysglyd iawn oedd teimladau Pudens fel y dynesai at y fan lle yr ystedai yr eneth. Gwyddai yn ei galon fod ei serch wedi ei osod arni mewn dull na osododd ar neb erioed o'r blaen, ac eto ni chaniatâi ei gyfeillgarwch a Sallust iddo ddangos y gradd lleiaf o'r poen fuasai yn meddiannu ei galon pan welsai yr eneth a Sallust ar delerau cyfeillgar â'i gilydd, ar delerau y rhoddasai ei holl eiddo yn llawen pe gallai trwy hynny fod yn lle Sallust.